Pini nelitum aphan isi hadak alam lo, isi Karbi atum aphan isi ningduk meme, kan isi arni kipule pun chok lo. Pirthe abang aning karong apor, rong aje apor si Karbi atum ahem arit, inglong aso atum ahem arit kipidam. Halaso kipidam atum ta Karbi, mate inglong aso atum si kipidam lo. Sita PGR, VGR along kedo Bihar Sena lapen Bongo Sena atum kedo adim apotsi council atum pidamdedetlo. Ma komatne aphan kaphere ma komatne atum latum aphan othe potong pidamdedetlo. Ma latum aphan ketoi si non Karbi, mate Karbi pen chenglok inglong aso Garo Kuki atum ahem kipidam aso mani si abangke. Halabangso ahem kipidam atum kopi apotsi kajinso avedetlo labangso alam nangli. Kada san no labangso alam chihumpiklo social media along tame. Neli. Chethan, oh, nangliphan si nangli lo. La eviction, forest along eviction. Oh. Neli laso alam neli ningje-etlo batai si. Ako non Karbi kedo-an, tribal kedo-an, tribes kedo-an, Adivasi kedo-an, Khilonjia Okhomia kedo-an atum aphan ta neli ako chethan ingtung. Reserve forest kapivir, kapaheno ke lake chokchelo. Lake netum ta chekroidun, chokche. Forest abang elo nai. Seta non netum kipu ke reserve forest chot kali. PGR ta hadak ta reserve forest lo. Kalang lo. Lapen VGR ta reserve forest lo. Lata la ajahak atum pulo. La non Jilangso api, reserve forest ke lake British atum arni si keselam pulo. Hala Uttar Borbil along lapen Kheroni along a reserve forest a PGR VGR ta British arni si keselam lo. Haladak ke reserve kapaheno dam kapanuksan dam latum ke Bihar Sena pen Bongo Sena atum. Ante non itum Karbi konat ma kedo, reserve kedo, Karbi, Boro, Naga, Garo, latum kedo akhai ansi evict chot pulote, eviction pedo chot pulote, kopi alam nangkele ke, lake itum Karbi Inglong arat atum aphan ke chinghon he. Chinghon he itum. Lapen kanghon tangke Bongo Sena, Bihar Sena atum ansi kanghon. Anke lake therak meme alam. Are ne sopo aphan chinghon he si, halabang, ne hotur aphan si asopo aphan kanghon unji pu alam lo lake. Ne methang asopo aphan, ne methang korte aphan ne chinghon un-e, thekthe si, halabang aphan kanghonji pu ke, kanghon kali abinong ke kaphere lake. Kaphere apotsi eviction si. Ante ili therak meme alam kalilang ma la. British atum si keselam pulo. Ahok lo ti. Hala Uttar Borbil a PGR ta, Kheroni a PGR ta British atum si keselam lo. Ante pi apotsi la Jilangso along, British atum si keselam purang puchot ake. Ako alanglitum pulo. Non jongsi la khangdunde te 1000 Garo atum, Karbi atum, hadak nanglutpo. La apot pai pilut longledet nangji pu badi. Non thengpi akethe kethe arbak kep kep bak do athengpi anta pi-et lo pu badi. Pu an chin kiting la DFO, Forest Guard atum si kelang prong te. Oh. America la, forest in charge a EM, lone CEM si forest body. Kalang. Alangli tong, arni arlo pen ke ketoidun ma ante. Ako jongsi pi-et lo putangte, non forest atum, hadak machine cheponra, truck cheponra, nangbeng peme peme ra, timber depot along van-et-edet pi apotlo. Oh. Forest atum van-et nangji ke non. Oh. Pi apotlo van-et-edet. Hadak, puji jongsi hadak, lapu pape krem rui lote lake, lake ha, Miya atum tame, Bongo Sena, Bihar Sena atum lake ajo ajo pon lapu ponte. Ponpe ako forest department atum ke pon vanvedet. Pon lang dun de. Pape van na, pape pon nang putong vanvedet ma latum. Non anta. Akam lo ke lake klem nangji. Van nangji ke ante, van-et nangji ke ante. Lapen than tekang nangji hala, Karbi pen Garo atum aphan pini par ke pinang ne lo de, kheti le klemji te klem non pu pu tekang det nangji le. Oh. Athema. Law te. Law te, aron ate. Forest reserve arlo ta, forest village, bi nangji pu alam do. Bi nangji, bi un pu alam do. Pi apot pipedet hala iwai rong, non forest village pu pupedet pi apotlo. Ha pi, Uttar Borbil le Kheroni ningke bang pape do thurong. Kheroni ke pape do thurong kali ingkai, pai si kangkai pithu hadak abang ke. Hadak abang ke pai si kangkai pithu. Lapen Uttar Borbil ke hadak ke tovar si keselampi, black top sai si tovar. Street light. ATM si keselampi, street light. Street light si keselampi hadak abang ke. Petrol pump ta lo. Petrol pump si keselampi hadak ke. Kopi apotlo? Ka la Karbi lapen Garo atum aphan pivir nangpo aphan lo bodi. Komatlo Garo Karbi atum aphan pivir nangpo ketoi. Karbi atum ketoi ma. Ne chini ateng ke Karbi atum toite lagi. Ketoi ke Bongo Sena, lapen keche a RSS atum, Bihar Sena atum si ketoi. Ketoi ke la CEM halo ketoi. Lapen itum a CEM, EM atum si ketoi lo la ante. Nangtum nangkethan kaphere, latum ke nangkethan hai, latum hang ketoi lo. Nangson latum phlung phete. Nangtum, nangtum aphan nang-inghoi pen nangpisunji pulo latum abang pu. Api pusi la Bongo Sena RSA, Bihar Sena atum haladak Karbi lapen Inglong arat atum aphan papedo nangne pu pi apot pu. Kipu athe ke Diphu MLA a constituency. Tribal atum non mate ong muchot lang, ong muchot chelo, chedai koi kailai lo. Bihar Sena pen Bongo Sena atum si nangke-ong lo, hala bang 1000, don 1000 vangthu lote, tribal atum a voter a number ong muchot po bo. Ong muchot lote, Bihar Sena, Bongo Sena atum kapehai kangtung amonit aphan, la ingduk vok amonit aphan, kapehai kangtung ra amonit aphan papehai longledet po kadi. Tribal atum ong munak po kadi, la apotsi phlung nangji pu pu lam di. Hala. Lasi lake netum APHLC atum chekroidunde. Ne aphrang mata pulo, chekroidunde lake. Ne chekroidunde. Ahok lo ne ako puthu. Forest kaphalangho ke chokchelo ahok lo lake. Chokchelo seta reserve forest kapaheno ke chokchelo pante Uttar Borbil pen Kheroni hala PGR, VGR lo eviction det ta he hente. Kopisi itum Karbi Inglong arat atum aphan kapatherak meme akam keklem lo. Langsung. Itum aphan kesung chot kali. Itum aphan therak meme lo. Kalang sa. Athema hala pu-an keduk atum. Hala Uttar Borbil Kheroni kedo atum bang duk ta dukde halatum abang ke. Non oso chebaking ahem ave non. Ave kejang. Ada. Konat lo halatum kedopo. Lamte lasi, lake katherak meme chot kali. Kalang lo, kaheno chot kali lake therak ta therak meme kangjang. Lasi, netum APHLC atum ke, ninghok tame, forest tame, jet tame, reserve tame, la Uttar Borbil, lapen Kheroni along, Bongo Sena pen Bihar Sena atum aphan eviction klemkle tik ke, tribal atum aphan ke, Adivasi atum aphan ke, Khilonjia Ohomia atum aphan ke, forest area pen tame, phlungpledet nangji, lahenlo netum abang kipu, kangtung lahelo.